D'accord, donc مرحبا بكم الناس الكل و maintenant on va commencer bien sûr donc ال partie نتاع ال cours. Mais avant de commencer, avez-vous des questions شباب؟ على اللي شفناه آخر مرة؟ Avez-vous des questions؟ فمش حاجة مش واضحة؟ Mais c'est bien, hein, tout est clair. Excellent. D'accord. Donc, on va continuer partie نتاع ال cours. المرة اللي فاتت déjà شفنا comment créer les partitions, comment حكينا على les systèmes de fichiers, شفنا les montages manuellement avec les commandes mount, شفنا كيفاش نعملوا des montages, حكينا على swap, comment créer une partition pour le swap, حكينا على comment formater déjà une partition pour le swap avec la commande make swap, la commande mkfs pour formater les systèmes de fichiers. شفنا pas mal de systèmes de fichiers déjà حكينا عليه. بعدها حكينا على donc le automount، يعني اذا كان ال robot الماكينه notre machine ولا notre serveur déjà est-ce que مش نعمل montage automatiquement؟ Non، باش نعمل configuration avec ال config في ال file نتاعنا اللي هو fstab. Fstab c'est pour indiquer file system table déjà. بعدها حكينا على les permissions، حكينا على read write execute، على ال user، حكينا على ال group، حكينا على ال other déjà، حكينا bien sûr donc على les ثم les permissions spéciales déjà اللي هما set user ID، set group ID، set uid déjà. شفنا les commandes chmod pour changement des permissions، حكينا على change group pour changement de groupe، حكينا على ال commande change owner pour changer le owner، حكينا على ال commande umask pour les futures modifications déjà. Donc on va faire la continuité déjà نتاع ال cours نتاعنا. Maintenant je vais parler باش نحكي على les liens physiques et les liens symboliques. D'accord. كيما l'approche كيما les systèmes d'exploitation كلهم déjà. كيما عندي في Windows عندي un petit dossier مثلا موجود تحت E deux points par exemple، تحت dossier formation cours par exemple، d'accord، labs Linux، ثم dossier تحب تحطوه ديما مثلا raccourci في البيرو، باش كل ما نعمل accès على ال dossier نتاعي اللي موجود في ال bureau automatiquement يتحل لي ال dossier اللي موجود تحت E deux points par exemple، d'accord، comme étant raccourci. Bien sûr, donc le volet هذا on peut le faire bien sûr في Linux, c'est qu'on appelle les liens symboliques, symbolic link, d'accord. فما une autre caractéristique ou bien un autre type de lien, ce qu'on appelle les liens physiques، وهذا généralement موجود في les familles Linux. الهدف نتاعو انه on peut créer un autre lien، d'accord، يعني عباره كاني عملت une autre copie من ال file، لكن في الحقيقه ماهيش copie، juste حليت un autre donc باب اخر لل file نتاعي، d'accord، ce qu'on appelle les liens physiques, d'accord. Donc on va commencer step by step et je vais prendre bien sûr des exemples de comparaison. Ben, selon définition, les liens symboliques اللي تعرفوهم هما généralement c'est un pointeur déjà donc على ال dossier ولا ال fichier principal نتاعي، d'accord. على فكره ينجم يكون هذا كيما في Windows، ينجم يكون dossier ولا ال fichier principal تحت D deux points ولا E deux points، وينجم يكون déjà ال raccourci نتاعي، d'accord، ينجم يكون في une autre partition، كيما ينجم يكون في disque carrément مختلف، d'accord، ينجم يكون في C deux points، d'accord، ولا dossier كيما حكيت في ال E ولا في ال D ولا peu importe déjà l'emplacement تاعو، d'accord. لكن اللي هي bon نعتبرها donc ينجم يكون donc c'est nouveauté pour vous اللي هما ce qu'on appelle les liens physiques. شوفوا معايا ال définition تاعي. Une donc هو c'est une autre entrée vers le même fichier, deux noms vers le même fichier et les entrées pointent vers le même inode number. وحكيت لنا مرة على ال inode، قلت انه كل système de fichiers عنده d'accord un numéro de référencement sur le système de fichiers, ce qu'on appelle inode number, d'accord, c'est le numéro de inode, d'accord, le référencement. وهذه شفناها نحن مرة فاتت lorsqu'on ajoute l'option moins petit i, d'accord, avec la commande ls déjà, d'accord, petit i déjà يعطيني par exemple les files هذوما les files اللي صنعناهم المرة فاتت، entre autres les valeurs هذوما، d'accord, les chiffres هذوما les référencements déjà, d'accord, donc c'est ce qu'on appelle bien sûr référencement inode number déjà. Ben, le contrainte نتاعي هو doit résider sur le même système de fichiers, d'accord, mais juste يخدم les liens physiques كان على les files، على les dossiers non, d'accord. Bien sûr, conclusion, un fichier n'est effacé réellement que lorsque son dernier lien matériel est supprimé. Mais je vais prendre quelques exemples ensemble. باش نمشي نصنع file, fichier, donc avec la commande fichier virus déjà avec la commande touch، حكينا على commande touch, d'accord. Donc touch باش نسميه par exemple file link, d'accord, point txt. نمشي بعد نعمل un lien symbolique ln, c'est la commande ln source. Quel est le fichier source? C'est file. Moins link ال fichier destination ماشي يكون عندي par exemple اسمه file link. Bon, je vais ajouter ici donc pour indiquer S, c'est comme étant symbolic link. لكن هذه la commande ln لازمني نزيدها la petite option moins s, d'accord? Donc ln moins s, d'accord? Donc ln moins s file principal, d'accord? Donc source et la destination. كي نلانسي la commande هذه نمشي بعد نعمل ls moins li déjà, donc file moins link نعطي étoile, d'accord? شوفوا معي هنا ال résultat نتاعي شنو فيه. ال résultat نتاعي عطاني ال file principal, okay? عطاني ال taille نتاعو déjà zéro, okay? عطاني اني donc ال file الثاني ملون بالازرق déjà وتنجموا تشوفوا comme étant un petit pointeur, d'accord? Donc d'accord, c'est un pointeur vers le fichier principal déjà, okay? كان تلاحظوا هنا يا شباب انه ال inode number, ال référence نتاع ال file, c'est un nouveau fichier, c'est fichier جديد déjà و les permissions نتاعو مختلفين. اول حاجه زدني la lettre petite l هذه, c'est pour indiquer link, symbolic link, و les permissions, c'est 7 7 7 7. Généralement, les liens symboliques يعطيهم, d'accord, donc 7 7 7, d'accord? Mais bien sûr, donc يزيد هنا la lettre petite l pour indiquer راهو symbolic link. كان تذكروا la commande stat حكيت عليها déjà المره اللي فاتت كي نمشي ال file نتاعي نجموا تلاحظوا هنا يا شباب يكتب لي symbolic link, donc c'est lien symbolique, d'accord? Bien sûr عطاني permission كيما حكيت déjà 7 7 7 7 وعندي un taille fichier bien sûr و numéro d'inode مختلف في ال principal déjà, d'accord? Oui, monsieur. نجم تعرف تفسر لي ال commande اللي اسمها li file tiret link étoile? هذه؟ اي monsieur. D'accord. Donc, la commande ls, elle permet de lister le contenu. صح ولا؟ كي زدتها moins l تعطيني format long اكثر détail, تعطيني ici les permissions هكا ولا ويعطيني ال owner ويعطيني ال groupe ويعطيني ال taille généralement هذه ويعطيني date d'accord, donc de اخر taille de modification, d'accord? بس كي نزيد la petite i مش يعطيني inode number, d'accord? يعطيني inode. كي نزيد له توا شنو ال file اللي نحب نافيشيه شنو قلت له انا؟ قلت له مثلا ال file هذا نمشي نعمل copier coller ونعطيه, d'accord, اسم ال file. Bon, faut marquer déjà اسم ال file نتاعي. كي نحب توا نعطيه ال file الثاني الاخر déjà, d'accord, اللي هو donc link.txt, okay, c'est bon. كي نحب نافيشيه من qui commence par file link, donc هنا تنجم تلاحظ علاش سميتهم بنفس الاسم هكا باش بعد نجم نعمل étoile. Donc هنا الحاجه المشتركه بيناتهم الاسم juste قلت له étoile يعني qui commence par file link étoile, peu importe اللي بعده, d'accord? Elle m'a dit que عندك deux files, ال file هذا اللي يتم ب point txt, okay, وال file الثاني اللي يتم ب moins s.txt. D'accord. Monsieur, les permissions اللي تبدلوا عندي على ال file link s كهو يعني ما نجمش je les exécute على l'original? Non. Ouais. Donc on va respecter les permissions تاع l'original. L'original ما بدلوش هما déjà ما يتبدلوا على ال symbolic link. D'accord. باش ناخذ توا un autre scénario جربناه نحن امس pour être donc les choses un peu remarquables. شباب نحن sous quel emplacement? Maintenant, nous sommes sous /home/CentOS. /home CentOS, sous quelle partition? Je vais taper df -h point. حكيت على point pour indiquer راني courant يعني ال dossier اللي موجود فينا موجود sous quelle partition? موجود تحت ال partition اللي اسمها dev mapper cs CentOS. ال taille نتاعها utilisée maintenant, c'est 5.9 giga, available ولا disponible, c'est 12 giga déjà. ذكرت la commande dd. Maintenant شباب je veux créer un fichier taille نتاعو 1 جيجا ومش نمشيو نعملوا les liens symboliques, les liens physiques باش تفهموني déjà في ال différence, d'accord? Donc ذكروني بال syntaxe نتاع la commande dd شباب. Est-ce que vous souvenez déjà نتاع ال syntaxe de la commande dd? حكينا عليها déjà, d'accord? Mais مش مشكل, on va faire petit rappel. Donc input file اللي هو dev 0, après output file, donc moi je نسميه déjà donc GL2 par exemple, groupe 2, donc link هكا .txt par exemple. ال taille نتاعو قداش كنا شباب؟ C'est 1000 يعني 1000 méga, c'est 1 giga. Donc count égale 1024. وال block size نتاعي 1 méga، donc 1 méga fois 1024، donc مش يعطيني taille presque 1 giga، d'accord؟ كي نمشي نعمل ls moins lh، اسم ال file نتاعي هذا، déjà logiquement déjà مش يعطيني، donc c'est 1 giga. تنجموا تلاحظوا معايا، c'est 1 giga déjà، ok. Puisque j'ai créé un fichier، منطقيا، d'accord، كي نلانسي la commande df moins h مش يكون عندي déjà espace، bien sûr. كان utilisé 5.9، maintenant c'est 6.9، c'est logique. وكان قبل disponible 12 ولا 11. علاش؟ خاطر j'ai créé un fichier déjà، donc taille نتاعو 1 giga. باهي، باش نمشي نصنع له symbolic link، donc ln moins petit s. انا هو ال fichier source نتاعي هو هذا déjà، ok. ك destination مش نختار donc ال file، juste مش نزيد له point مثلا s في الاخر، ok. Par exemple، j'exécute cette commande. لو نمشي نعمل donc ls moins lh ونزيدو étoile، d'accord، يعطيني ال file principal نتاعي اللي هو ال taille نتاعو 1 giga، وال file الثاني اللي تصنع symbolic link ال taille نتاعو 15، ok. وعطاني bien sûr les permissions، d'accord. ال différence مش هنا، هو différence juste je vais توا ajouter ou bien je vais créer، d'accord، un autre fichier، او بلغه اخرى مش نمشي نصنع physical link. وشنو به بالنسبه لل symbolic link؟ هو كيما ال raccourci، تعرفوا في Windows بالضبط، d'accord. يعني je pense اللي حاجه تعرفوها في les systèmes نتاعكم standard. Juste الحاجه الجديده probable برشا، donc je pense، d'accord، donc تنجم تكون c'est une، d'accord، donc nouvelle définition pour vous، اللي هو les liens physiques. الهدف نتاعها هو شنو؟ هو كيما حكيت، on peut créer، d'accord، يعني نصنع باب جديد لنفس ال file. الفكره كيفاش؟ نمشي lancer la commande ou bien la méthode، donc c'est ln، نفس ال commande bien sûr، c'est pour création de link. Déjà ال fichier principal نتاعي هو هذا اللي هو taille نتاعو 1 giga، d'accord، c'est bon، donc c'est 1 giga. Destination نتاعي باش نزيد له par exemple point ph في الاخر pour indiquer physical، d'accord. Donc physical، نلانسي cette commande. توا مش نعاود يا شباب، donc نلانسي cette commande étoile. واش عطاني هنا؟ Donc عطاني ال file نتاعي الجديد اللي هو point ph. Bien sûr هنا ما استعملتش حتى option، tout simplement. نجمو تشوفوا معايا ال taille نتاعو هنا 1 giga، ok. لكن يا شباب، كي زدت في un autre fichier ال taille نتاعو 1 جيجا، شنو تتوقعوا كي لانسي la commande df moins h point؟ قبيله ال taille نتاعها ويني؟ هاهي شباب، قبيله used 6.9 و disponible 11. Maintenant, كي لانسي df moins petit h، يجي un autre fichier de taille 1.0 avec la physical link. Hein؟ Qu'est-ce que vous pensez، ال taille مش يولي؟ تقعد نفسها ظهر، خاطر نفس ال inode number. خاطر نفس ال inode number، يعني كي نعمل، نعم، tout simplement c'est le même taille، c'est used 6.9، ici c'est 6.9، خاطر في الحقيقة ما عملتش copier coller، d'accord، c'est le même fichier، هو بيدو exactement، zéro modification عمل، juste حليت له باب اخر، d'accord. كيما حكي déjà خدت l'exemple امس، كاين par exemple عندكم في l'amphi، نجم ندخل من الباب الاول كيما نجم ندخل déjà من الباب الثاني، من الباب الثالث، من الباب الرابع، mais toujours c'est le même contenu، d'accord. Donc الفكره نتاعنا في ال lien physique، d'accord، اللي هو juste عملنا، d'accord، une autre entrée نفس ال file في الحقيقه. وكيفاش نعرفوا؟ Déjà c'est نفس ال inode number، نفس ال référence، يعني c'est le même fichier. وتنجموا تلاحظوا يا شباب، نفس les permissions، même permissions، نفس ال taille. لكن ثم حاجه remarquable صغيره تنجموا تلاحظوها معايا، انه ال file هذا الاولاني قبل كان ثم chiffre واحد هنا موجود، تو ولا chiffre اثنين. ال chiffre اثنين généralement هذا indique انه راهو tout simplement عندي deux liens physiques على ال file نتاعي، يعني ال fichier هذاك منه عباره deux entrées، d'accord، les deux هذه، يعني راهو عندي déjà deux، d'accord. و déjà كما حكيت، donc c'est très clair، donc déjà بال sizing نتاعهم وبغيرهم déjà. باه، شوف l'exemple باش نعملو توا شباب. باش نمشي نفسخ ال fichier principal هذا نتاعي، ok. باش نمشي نفسخو، نمشي نعمل rm moins rf، d'accord، ال file نتاعي هذا. باش نعاود نلانسي la commande، d'accord، df. تتوقعوا يا شباب est-ce que ال taille مش ينقص؟ هاك ال file اللي صنعته 1 جيجا تفسخ في الحقيقه. Qu'est-ce que vous pensez كي نعمل df moins h؟ Est-ce que used مش نلقاه 6.9 ou bien 7.9 ou bien 5.9؟ ال fichier ال 1 جيجا فسختو راني. عملت له rm. باش تاخذ ال copie نتاعو، donc normalement يتبدل. Normalement ما يتبدلش. علاش؟ خاطر انا tout simplement، d'accord، ما فسختش البيبان الكلها مع ال file نتاعي، هكا ولا؟ Donc toujours عندي باب اخر déjà ندخل به لل file نتاعي، d'accord، اللي هو عندي ال fichier هذا. Puisque فسخت ال fichier الاول، bien sûr ما عادش عندي deux lignes. قبيله كانت اثنين، توا ولات واحد، d'accord، وهو عندي ال file نتاعي. لكن تنجموا تلاحظوا déjà ceci بالنسبه physique، c'est très clair je pense، d'accord، mais ال lien symbolique يا شباب ان كيف فسخت ال file principal ولا بال rouge déjà وال noir، وهنا ولا déjà en gras déjà، d'accord، en rouge déjà، OK. علاش؟ خاطر ال fichier principal نتاعي c'est تفسخ، d'accord، يعني ولا ال file هذا موجود صحيح، اما يتبونتي على fichier n'existe plus، d'accord، مش موجود اصلا ال file هذا نتاعي، d'accord. Donc هذا هما généralement les liens physiques، ce qu'on appelle يعني différence بيناتهم، les liens physiques، les liens symboliques، d'accord. فهمت. Oui monsieur. ال lien physique موجود في ال Windows ولا كان في ال Linux؟ Pour être honnête، bon، مانيش spécialisé برشا في Windows، اما ما شفتوش في Windows، d'accord، donc ما عرضنيش حقيقه، اما ما bon ينجم يكون ثم l'équivalent تاعو، mais probablement. شنو l'intérêt نتاعو مسيو؟ معناها فاش يستعملوه ال lien physique؟ D'accord، نعطيك exemple صغير. عندك par exemple انت système de fichiers وعندك beaucoup de fichiers، d'accord، تحب par exemple تعمل partage، مثلا نعطيك exemple، partage NFS ولا partage web، d'accord، فعوض تخلي ال fichier اللي هو موجود تحت ال backup نتاعك، تحت dossier par exemple ال backup، تحب تبارتاجيه par exemple بال NFS ولا بال FTP، فعوض ما تمشي تعمل copier coller نفس ال file اللي هو ينجم يكون 1 جيجا، 2 جيجا، 5 giga، d'accord، mais لا، ما نهزوش، juste نعمل un lien physique عليه sans déplacer. نجم نكوبي tout simplement sans besoin de نعمل copier coller، خاطر لو عملت نحب نحوله مثلا من autre emplacement، من dossier ل dossier، لازم نمشي نعمل soit couper bien sûr ولا copier. Or نحب نخلي منه نسخه ونمشي، d'accord، j'ai besoin، عندي une autre application حاجتها بال file هذاك، لكن مش في l'emplacement. L'application تاعي par exemple NFS تستعمل، d'accord، un dossier partagé bien déterminé. FTP ولا تحب انت تبارتاجي مثلا بالانترنت plutôt، donc تحب مثلا انت تبارتاجي مع زميلك، تصنع petit serveur web، تمشي تحطه par exemple تحت var 3w donc HTML، تعطيه الاسم نتاعو، d'accord، تنجم تيليشارجيه، d'accord. اذا كان يكون عندك service web، donc باش تنجم تيليشارجيه لازم تحطه تحت ال var 3w HTML، d'accord. Or موجود تحت مثلا dossier backup ولا dossier data ولا تحت ال home نتاعي ولا peu importe l'emplacement، d'accord. اذا كان باش نمشي نكوبي، d'accord، n'oublie pas كيف copier coller باش تاخذ لي plus d'espace، d'accord. Bien sûr serveur donc Linux ولا حتى في Windows déjà في Linux، copier coller bien sûr va dupliquer size، ومش يعطيه مثلا كي يحكي على Linux مش ياخذ numéro de node جديد، c'est un autre fichier، d'accord. Donc نجم pour éviter المشكله هذه نجم نعمل un lien physique. Un exemple، c'est un exemple déjà. Donc on peut، d'accord، bon، l'exemple اللي خديته انا c'est simple على الاخر خاطر خديته في نفس ال dossier، لكن كان بامكاني نجم ناخذه d'accord donc من dossier ل dossier، mais juste شنو هي ال contrainte نتاع ال lien physique؟ انه لازم ديما يكون تحت نفس l'emplacement que ال fichier principal. ال dossier اللي صنعته plutôt، donc ال file اللي صنعته principal صنعته تحت ال slash، يعني تحت ال partition هذه، d'accord. Donc كي مش نمشي نصنع une autre copie بال lien physique، d'accord، لازم يكون نفس ال partition، خاطر sinon بين partition partition لازم تعمل copier coller وقتها، d'accord. Mais هنا ديما نحكي pointeur، d'accord، plutôt باب جديد على نفس ال file، ديما يلزمني يكون في نفس ال partition وين موجودين ال fichiers نتاعي، d'accord. D'accord, merci monsieur. D'accord, très bien. Avez-vous d'autres questions شباب؟ مسيو، تو لهنا ال fichier معناها هو تفسخ، مازال ياخو في espace. خاطر انت donc هنا في ال file اللي فسخناه déjà فسخت ال fichier، صح ولا؟ لكن ما فسختش الباب الثاني من ال file. يعني ال fichier principalement عباره كانت انت عندك مثلا amphi، سكرت باب ومازال الباب الاخر محلول، نجم ندخل الباب الاخر، نفس l'amphi هو بيدو déjà، d'accord. هي ما Oui، vas-y، vas-y. ال contenu نتاع l'amphi مازال نفسه معناها. Bien sûr، j'ai rien changé، juste سكرت الباب، c'est tout. Donc نفس ال file، نفس ال contenu، نفس كل شيء، d'accord. نجمو تاخذ des exemples si vous avez، bien sûr، si vous avez des fichiers، نجمو vous pouvez prendre des fichiers، hein. Mais juste الهدف نتاعي في l'exemple هذا حبيت ناخذ taille كبير شويه. Juste باش يكون لكم remarquable, d'accord, انه ال taille في الحقيقه راه مش copier-coller, mais c'est lien physique, donc ال taille ما يكبرليش، لكن راني سمعت donc عباره كاينه هو كي تشوفوا راهو كي تعمل طله، تعمل check على sizing، تقول كاينه fichier déjà تزاد ال taille نتاع ال partition نتاعي, d'accord? Donc l'espace utilisé, d'accord, c'est عباره كاينه تزاد، لكن هو في الحقيقه non, ما تزادش. Juste c'est, d'accord, donc c'est un link و on peut déterminer ça avec ال chiffre اللي بجنب ال user ID، اللي هو chiffre 1 ولا chiffre 2 ولا غيره déjà. D'accord شباب, c'est bon. Donc الحاجه المشتركه بيناتهم كما حكيت هو ال inode number, d'accord? Donc نفس ال référence, d'accord, de ligne déjà, d'accord, نفس ال référence du fichier على system file. Oui, monsieur. Juste que ال commande dd و if و of. Yes. هنا. Bien sûr, avec plaisir. ويني la commande dd? به ال commande dd عندها برشا utilisations. نجينا مثلا نقول لك par exemple, est-ce que تنجم انت يكون عندك image ISO, OK? نحب l'image ISO تعود باش نجرافيها على CD par exemple ولا DVD، تنجم انت تجرافيها كاينك تجرافيها او تفورماتي flash, d'accord, qui contient le contenu نتاع l'image ISO. نجي مثلا تحب تعمل انت عندك Windows، تحب تنستالي Windows على ماكينه، ما عندكش lecteur CD، تحب تحطها في فلاش، وماذا بيك الفلاش يكون bootable, d'accord? في العاده ثم beaucoup d'applications في Windows, d'accord? Donc ثم applications تنجم تيليشارجيهم gratuitement déjà، تنجموا يخدموا ال volet هذا. في Linux نجم نستعمل commande dd، نمشي نعمل copier l'image ISO ونكرازيها déjà على الفلاش، يولي وقتها عباره الفلاش نتاعي يولي bootable. علاش؟ خاطر la commande dd تخدم par bloc، ما تخدمش هي بال contenu، تخدم لي par bloc، يعني تكوبي بال bloc بال bloc déjà. نجي مثلا عندي disque dur ونحب نعمل منه clone، ناخذ نسخه من disque dur carrément كامله نحطها مثلا في un autre disque dur، نجم نستعمل la commande dd. if pour indiquer input file، يعني شنو هو ال file source اللي مش تكوبيه ومش تكوبيه vers شنو هو output file, c'est la destination, d'accord? هذا هو parmi les scénarios. وزاد في نفس الوقت donc avec la commande dd, on peut bien sûr donc utiliser le device اللي هو ال virtual device نتاعنا اللي هو اسمه zéro اللي تحت /dev, donc /dev/ déjà donc zéro, d'accord? هذايا ال commande هذه نجموا نصنعوا بها ce qu'on appelle les pseudo-disques، يعني هما نصنع في الحقيقه des fichiers شكلهم comme étant des pseudo-disques, c'est avec la commande dd. وهذه مهمه نتاع dd. شنو تحب انت؟ نجم نقولوا 1 giga taille، كيما نجم نقسموا en des blocs. Donc الفكره نتاعي شنو عملت؟ عملت un bloc de 1 méga، يعني عباره كاينه ال file هذا اللي اسمه GL2G2 link.txt كاينه هو partition, d'accord, ولا disque مقسم en des 1 méga 1 méga والعدد نتاعهم 1024, d'accord? 1024, c'est 1 giga généralement, donc 1 giga هو généralement 1024 méga, d'accord? C'est bon. Donc عندها beaucoup d'utilisations, c'est la commande dd, d'accord? Parmi منهم اللي هو l'exemple اللي سمعته, d'accord? عباره كانوا انت عندك file عبيته بالزيروات, une chose comme ça. Bien sûr كي مش تعمل له cat مش تلقى حتى شيء déjà, d'accord? Mais مش clair déjà، لكن في الحقيقه مش تصنع هو ال file هذا ال taille نتاعو 1 جيجا ومقسم en des blocs taille de taille 1 méga 1 méga 1 méga. وتعرفوا généralement les systèmes de fichiers généralement ولا les disques, les partitions ولا اي حاجه مقسمين en des blocs size, d'accord? Les blocs size نجمو هذوما حكينا عليهم في بالي avec la commande fdisk، نتذكروا اخر مره déjà, d'accord? Bon, puisque je suis un simple user, mais تنجموا تستوها avec root، يعطيكم généralement le sector size, les block size نتاع, d'accord, les disques. Donc اي disque يعني ولا اي déjà flash ولا peu n'importe، راهم généralement مقسمين en des sector size, sector size, sector size, و ça dépend les disques. ثم des disques 512 octets وثم, d'accord, ثم plus que وثم déjà, d'accord, donc différent, ça dépend بال système généralement, d'accord, les mais généralement الاغلبيه توا نخدموا بهم مقسمين en des sector size, d'accord? اي système de fichiers كيما NTFS وغيرهم مقسمين en 4 كيلو، يعني لازمني نعمل donc هنا, d'accord, donc création تاع système par exemple نتاعي كان بامكاني نختار 1 giga direct، لكني قسمته en des block size, des block size, c'est tout. Ça. Donc c'est ça la commande dd qui permet de créer bien sûr des pseudo-disques, d'accord? Comme résultat مش يكون عندي fichier ال taille نتاعو 1 giga 1024 fois 1 méga déjà. C'est bon? ان شاء الله تكون يعني قربت شويه ال explication هكا وضحت شويه. اي, ça va, monsieur. Ok, avec plaisir. Avez-vous des questions, شباب؟ Sinon نتعدوا ال partie اللي بعد. C'est bon? Plutôt donc في ال cours حتى donc عندي d'autres exemples. Donc هنا عملت touch كيما نفس l'exemple في الاول. شفنا déjà chiffre 2 déjà Z pour les liens physiques. On peut vérifier ça avec les commandes stat كيما عملت قبيله déjà. شفت déjà ال symbolic link. Donc نجم نمشي نعمل هنا stat ناخذ ال symbolic link هنا déjà تنجموا تشوفوا اسم ال file هو عباره عن pointeur وهنا يكتب لي symbolic link. D'accord, bien sûr يعطيني 7 7 déjà des permissions. D'accord. Mais pour les physical links, généralement يعطيني donc نفس ال inode number كيما حكينا نفس ال type نفس كل شيء. D'accord, juste le nom نتاعها مختلفين شويه ويكتب لي هنا ال mot clé link 2 déjà. به تو باش نتعدى لل partie اللي بعد اللي هو باش نمشي نحكي les recherches, comment rechercher les fichiers tout simplement. D'accord, donc la recherche des fichiers ومش نحكي شويه bien sûr على ال commande find. به شباب نحب تلوجوني على les fichiers, d'accord, qui commencent par GL2, G2.link. C'est simple. L'objectif نتاعي بسيط جدا. لوجوا لي وين موجودين les fichiers qui commencent par GL2, G2 link. Donc, find, d'accord, نعطيه l'emplacement. وين مش يلوج مثلا sous slash ولا تحت dossier courant توا. J'ai dit file, donc moins type F. Donc on peut chercher les dossiers, on peut chercher les services, on peut chercher اللي نحب عليه. Moins donc juste انا نقطع moins type F, moins name, d'accord, étoile. هنا كتلاحظوا خرج لي erreur déjà. Bon مش عمل لي هذه لوج لكن يحب généralement بال path يعني هنا point puisque je suis في ال dossier courant. D'accord, donc خرج لي هو petit problème déjà تنجمو تشوفوا معايا صغير على الاخر. باش نجي نقول له home plutôt donc c'est simple ça. نجم déjà تشوف خرج لي déjà l'emplacement. يعني ال commande find ما تنجمش تلوج في ال dossier courant وين موجود donc لازمك تعطيها path وين موجود déjà. D'accord, sinon déjà on peut changer ça. نجم نعطيه point slash حتى point slash déjà ما تعديش. Donc لازمني نعطيه le path, d'accord, وين ماشي يلوج exactement. D'accord, ولازمني نكون ما نكونش في نفس ال dossier courant. D'accord, هذاك علاش كي عملت cd deux points. cd deux points على فكره pwd je suis sous slash CentOS اللي هو slash home CentOS. كي نعمل نقطتين باش نمشي نطلع d'accord ال dossier parent تاعو اللي هو slash home. لو نمشي نعمل cd deux points باش نمشي نطلع ل slash اللي هو c'est le d'accord donc slash pwd déjà pwd. Donc la commande find تمشي تعمل لي tout simplement les recherches. D'accord شباب. باهي d'accord شنو نمشي نعمل تو؟ Je vais switcher. على فكره ال commande find تريسبكتي les permissions. واش معناه؟ يعني لو نمشي نعمل find ونعمل slash هنا d'accord باش تشوفوا هنا il y a beaucoup d'erreurs يخرجهم لي اللي هما permission permission denied permission denied. علاش؟ خاطر tout simplement je suis connecté avec un simple user qui s'appelle CentOS. CentOS, bien sûr, ما عندوش toutes les privilèges باش يشوف الدنيا كلها déjà. D'accord. Donc هذاك علاش de préférence pour les recherches ماذا بيا نستعمل d'accord ال user عنده les privilèges او كي مش نستعمل user عادي لازم نعطيه les dossiers اللي عندي الحق عليهم لازم نشوف les contenus تاعهم. D'accord. باش نمشي نسويتشي vers le root pour tester ça directement. Donc c'est la commande find. باش نقول له اعطيني تحت slash les files donc moins type fichier moins name, d'accord, باش نقول له راهم d'accord GL2 GL étoile. D'accord, نجمو تلاحظوا déjà عطاني donc tout simplement كان ال fichier نتاعي هذا déjà. OK به كي نعمل نحب نعمل check تو شباب باش نجي نقولوا ال time قداش بقى لي يعمل في l'exécution de cette commande ما يقارب 700 0 711 ثانيه. Bon, elle est très rapide quand même, n'est pas déjà donc quand même donc يتسمى très rapide. لو كان عندي ال système de fichiers كبير برشا. علاش؟ خاطر la commande find يا شباب تلوج لي بال dossier بال dossier بال dossier بال dossier وبال sous-dossier بال sous-dossier، يعني تمشي تعمل parcours les d'accord نتاع les dossiers كلهم باش تعطيني tout simplement les emplacements بالضبط وين. D'accord, وتلوج لي على les files qui commencent par GL2 G2 déjà. D'accord, donc نجم نلانسي la commande time يعطيني déjà ال temps d'accord قداش خذا le serveur déjà Linux باش tout simplement يلوج لي على ال file ويعطيني ال résultat. D'accord. باهي. Entre autres, donc, le serveur déjà Linux, il y a une autre commande qui est ce qu'on appelle une commande qui s'appelle locate. D'accord. Locate, الفرق بين find. Find كما قلت تمشي تلوج بال dossier بال dossier بال sous-dossier بال sous-dossier. La commande locate تمشي tout simplement اش تعمل؟ تمشي تقرا une base de données d'index. OK؟ كي نلانسي توا la commande locate, d'accord, باش نعطيه ال file نتاعي هذا. وينو ها سي ال fichier هذا؟ كي نلانسي cette commande شنو قال لي؟ خرج لي message d'erreur، قال لي راهو كان نوت ستارت. اما راهي تعرف شو معناها؟ انا قلت انه ال fichier ولا la commande locate تمشي تستعمل une base de données d'index. ال base de données d'index ها هي, d'accord, مش موجوده. علاش؟ خاطر التو ما تصنعت. Pour la création تاعها نمشي lancer la commande update db. Donc la commande update db تمشي تصنع cette base de données d'index. كي نعاود نمشي نعمل locate، مش نمشي نختار كلمه time توا، la commande time، نجمو تلاحظوا معايا ال temps d'exécution باش يعطيني l'emplacement تاع ال file هذا بقى ما يقارب 0.049 ثانية. لو نمشي نعاود lancer la commande find time، نجمو تلاحظوا معايا quand même ثم فرق بين 0.049، ثم فرق بين 0.455, d'accord, يعني presque 1 sur 10. Déjà, c'est plus rapide, يعني اكثر من 10 fois plus rapide, plus que 10 fois plus rapide la commande déjà locate. علاش؟ خاطر la commande locate تمشي تستعمل une base de données d'index, mais la commande find تمشي تستعمل tout simplement la recherche بال dossier بال dossier déjà, d'accord. Donc تستعمل بال dossier بال dossier déjà. به ceci صغير. Oui, monsieur. Monsieur, ال update ما تصيرش وحدها كي نسكروا ال machine، معناها نعملو shutdown ونعاودو نحلو، ولا كل مرة لازم نعملو update؟ به شوش باش نعمل تو؟ باش نمشي نصنع، pour vous répondre، باش نمشي نصنع في file باش نسميها donc test, d'accord, donc test 01.txt. باش نمشي تو نعمل locate اسم ال file. تتوقعوا يا شباب يعطيني l'emplacement تاعو؟ ما عطانيش. اما كي نمشي تو lancer la commande find عليه، يعطيني ولا ما يعطينيش؟ مش يعطيني, bien sûr يعطيني l'emplacement تاعو، لكن عطاني temps d'exécution، لكن la commande locate ما عطانيش. علاش؟ خاطر ال base de données, je n'ai pas encore exécuté la base de données. Donc كي نمشي نعاود lancer la commande update db ونعاود نقول له locate, généralement يعطيه لي، وتنجموا تشوفوا déjà عطاني réponse, même حتى يعطيني temps d'exécution déjà. نجموا تشوفوا الفرق déjà بين 6 668 بين 0.30 presque، يعني donc 20 fois plus rapide déjà ولا donc 19 fois c'est plus rapide. Donc ال conclusion يا شباب انها la commande locate تستعمل une base de données d'index اللي très rapide، لكن كما قال زميلتكم شرطها شنو هو؟ D'accord, لازمني كل مره نمشي نعمل, d'accord, update db، يعني لازمني de temps en temps نمشي نعمل, d'accord, donc mise à jour نتاع ال base de données. Une nouvelle pour vous يا شباب، اللي هو كي يكون ال serveur نتاعكم اللي up, d'accord, à minuit، نصف الليل، généralement ثم une tâche planifiée, d'accord, tâche planifiée automatiquement تمشي تلانسي la commande update db, d'accord. نحن ال machine هذه نتاعنا اللي installée depuis quand même يعني 2 ولا 3 ولا 4 semaines déjà, d'accord, لكن pour moi donc ال machine هذه dès que نكمل formation déjà نسكرها, d'accord, c'est logique. يعني لو خليتها up اكثر بعد نصف الليل، logiquement le serveur راهو lança déjà la commande update db. هذاك علاش في l'exemple كي لانسيتها توا، donc il m'a dit que le fichier déjà n'existe pas. علاش؟ خاطر n'est pas encore lancé la commande update db, d'accord شباب. Donc ال souci نتاعي شنو؟ كي تصنع les files في النهار، d'accord, باش تولي la commande locate تشوفهم، soit تبقى تستنى نصف الليل انه tâche planifiée sera exécutée وغدوه كي تجي كي تعمل locate تلقاهم موجودين، والا تنجم ال méthode numéro 2 تنجم تلانسيها manuellement la commande update db, OK. لكن petite information صغيرونه يا شباب، généralement في النهار كي يكون ال serveur déjà en production, généralement, d'accord, avec un système de fichiers énorme, système de fichiers فيه برشا des fichiers وبرشا des dossiers، ينجم راهو l'exécution de la commande update db تنجم تاخذ un peu de temps, d'accord. نحكي في النهار، هذاك علاش ديما généralement تتلانسا في الليل. Généralement نحكي على système كبير. والعكس la commande find كي تلانسيها تاخذ برشا وقت في ال temps d'exécution تاعها déjà. D'accord. Donc كل واحدة عندها l'avantage وعندها l'inconvénient. Juste ال défaut نتاع find انه مش يعمل parcours نتاع tous les fichiers, tous les dossiers كلهم. D'accord. لكن la commande locate تستعمل updatedb, تستعمل tout simplement une base de données d'index. La commande locate, elle est très rapide في l'exécution, juste اذا كان يكون ال fichier déjà indexé في ال système تاعي. Sinon, d'accord, يخرج لك déjà مش موجود tout simplement. اما لكن la commande find, généralement la commande find, او على فكره ال commande find راهي اصلا مش recommandée باش نستعملها en production. علاش؟ خاطر تاخذ لي برشا CPU déjà, تعمل لي pic de CPU déjà. Donc هذاك علاش déjà كي يكون عندي un système de fichiers كبير. يعني اش معنى système de fichiers كبير؟ يعني عندي beaucoup de partitions وكل partition عندي beaucoup de dossiers, beaucoup de fichiers, d'accord, des centaines ولا des milliers de fichiers. اعرف انه la commande find في يعمل parcours نتاع des dossiers بال dossier بال dossier, d'accord. Donc l'impact نتاعي مش يكون sur un système de fichiers énorme, مش يكون lent شويه. كي مش يكون lent شويه, généralement la commande find باش تاخذ لي beaucoup de CPU, d'accord, يعني تعمل لي pic de CPU. L'impact كي تعمل لي pic de CPU ينجم dégrader les performances كي يكون عندي d'autres applications, d'accord شباب. Mais par contre, la commande locate, elle est très puissante, mais ما تاخذش CPU برشا déjà. خاطر علاش؟ خاطر هي très rapide, خاطر تعمل base de données d'index, d'accord. Donc هذا هما généralement les différences entre la commande déjà find et la commande locate. D'accord, شباب؟ Avez-vous des questions à ce stade? Sinon, مش نعطيكم توا quelques exemples déjà avec la commande déjà find. لكن juste قبل ما نتعدى بالله لحظة صغيرة، كان لاحظتوا قبيله شنو عملت؟ عملت ls slash. تنجموا تشوفوا انا عندي beaucoup de dossiers. عندي bon ال dossier backup هذا سمعناها مرة فاتت، dossier data سمعناها مرة فاتت، لكن عندي d'autres dossiers كيما slash boot, slash dev, slash home, slash mnt, slash proc, slash, d'accord, bin, etc, des média, root. هذوما كلهم يا شباب sont bien définis في ال lien هذا. تنجموا يا شباب تاع كان d'accord, si vous avez un peu de temps déjà prochainement, تنجموا لو تعملوا طلة صغيرة على www.déjà pathname.com fhs. FHS, c'est pour indiquer File System Hierarchy Standard. يعطيكم beaucoup d'informations على ال système de fichiers, d'accord. يعني système de fichiers شنو اسامي les dossiers، شنو اللي محلهم الاعراب, donc les files, plutôt les dossiers, d'accord, وكل dossier شنو, d'accord, donc l'utilité نتاعو. عندي هنا petit descriptif déjà اللي موجود في ال site pathname/fhs, donc pour indiquer File System Hierarchy Standard. Déjà عندي slash اللي هو généralement يتسمى ال racine نتاعي. Déjà عندي dossier /dev اللي هو généralement system devices, /tmp, c'est pour, d'accord, la destination des fichiers temporaires, bin pour tout ce qui est /bin, bin, c'est pour indiquer binaire, généralement pour les exécutables des programmes, sbin juste, c'est pour indiquer system binary, d'accord, يعني فيه les binaires اللي relatifs à système d'exécution système, lib pour tout ce qui est librairie niveau système, user, usr lib ولا usr, généralement c'est pour l'environnement user, يعني les commandes déjà, les applications utilisateurs اللي ما يسحقهمش généralement système. Donc usr lib pour library, usr local ولا usr bin. Déjà عندي un autre, donc /home، حكيت قبيله على /home اللي هو اي utilisateur يصنع autre que root، ال home نتاعو par défaut مش يكون /home, d'accord, وال dossier مش يكون اسم ال user ID, d'accord. هذاك علاش الشباب كي نمشي نعمل id déjà ال user نخدمو بيه نحن déjà اسمه سانتوس، déjà اسمه سانتوس. هذاك علاش كي نمشي نعمل ll /home يا شباب باش يقول لي لو اسمه سانتوس. Donc c'est le même user ID déjà, d'accord, وال permission تاعو généralement 700. لازم تلاحظوا معايا c'est 700 plutôt dans cette permission déjà, d'accord. Donc وعندي bien sûr اللي هو le fameux déjà donc /etc. /etc هو حكيت عليه donc شويه ما فاتت، هو c'est la destination نتاع tout ce qui est les fichiers, les dossiers de configuration. Parmi منها كان تتذكروا ال file حكيت عليه file, fichier donc passwd، حكيت على ال fichier donc shadow، و il y a beaucoup اللي هم prochainement كل مره donc on va introduire donc des fichiers, des dossiers, d'accord. Donc /etc, généralement, c'est pour indiquer configuration, donc c'est la destination des fichiers de configuration, d'accord. بس la commande find تعمل لي recherche كيما حكيت، la commande locate تلوج بال base de données, donc c'est plus rapide que find bien sûr. Slocate, c'est-à-dire secure locate، تلوج لي على les fichiers اللي انت عندك الحق ال permission باش تشوفهم déjà. شويه اخرى نحكي على ال commande which وال commande whereis. Which généralement تلوج على les emplacements des commandes اللي موجودين définis في ال path. Whereis كيف كيف كيما في ال path لكن تزيد عليهم les manuels. Whatis تعطي un petit descriptif et à propos تعطي un petit descriptif. نشوف شنو ال différence نتاعها. ايوا on va commencer شويه بشويه. هنا نحن في l'exemple اللي شفته قبيله عملت commande find. Find, bien sûr, لوج لي تحت tel emplacement شنو هو الاسم نتاعي. لكن على فكرة يا شباب، ال commande file c'est une commande حقيقه، donc عليها كتاب كامل déjà على commande file، donc elle est très très riche avec les optionnalités نتاعها، d'accord؟ نجم نلوج بالاسم كيما نجم بالاسم en sensitive case، donc moins ename، كيما نجم نلوج بال creation time. نجيب لكم يا شباب اعطوني les fichiers qui sont déjà créés اللي اكثر من 10 ايامات، donc c'est la commande ctime. Ctime تعطيها ال chiffre هذا، مثلا زي plus 30 في l'exemple نتاعي، اللي اكثر من 30 يوم، يعني اعطيني les fichiers اللي تحت tmp اللي اخر accès عليهم من اكبر من 30 يوم، اكثر من 30 يوم، d'accord؟ M modification time، moins mtime، اعطيني les fichiers هنا signe moins، moins 1 اللي اقل من نهار، لو نعمل plus 1 اكثر من نهار، d'accord؟ هنا تنجموا تشوفوا معايا l'exemple find /home moins ctime، quels sont les fichiers qui sont déjà créés اللي ليهم اكثر من عام، plus 365 jours، d'accord؟ كيما نجم يا شباب نلوج par permission، la commande هو iam تعطيني اسم ال user courant، d'accord؟ كيما نجم هنا نلوج بال user identifier اللي هي avec la commande id، او بلغه اخرى id moins u، d'accord؟ تعطيني déjà، خاطر هنا تعطيني ال user identifier نتاعي zéro puisque je suis root، c'est simple، d'accord؟ كيما هنا bien sûr déjà zéro. Donc كيما نجم نلوج بال user، كيما نجم نلوج بال username او بال user identifier، كيما نجم نلوج بال groupe، كيما نجم نلوج بال group identifier، donc c'est très flexible على فكره. كيما نجم نلوج par permission، هذوما اعطيني les sept user ID، حكيت عليهم les sept user ID في TP déjà، donc moins 4 3 0 déjà. كيما نجم نلوج par permission اللي عندهم اكثر من 6 permissions déjà. كيما نجم يا شباب نلوج par taille، اعطيني les fichiers اللي ال taille نتاعهم اكثر من 5000 kilo، d'accord؟ كيما نجم نلوج par type، type fichier، type link، type dossier، type socket، type link، type service، type target. Il y a quand même, il y a beaucoup, beaucoup de flexibilité. D'accord. Monsieur. Un exemple مع بعضنا. Oui, monsieur, vas-y. سامحني، شنو الفرق بين atime و ctime؟ Atime access time و ctime creation time. D'accord. وال M modification time. Access يعني تشوف ال contenu نتاعو، M تبدل فيه، وال C création انت تصنعه. D'accord. باش نعطيك un exemple صغيرون. نحن كان تذكروا قبيلة تحت CentOS هذه ال home CentOS، on a créé quand même pas mal de fichiers اليوم، هذوما les files هكا ولا؟ شو يقول لك توا؟ اعطيني find، لوج لي /home CentOS، نحبهم des fichiers، donc f moins ctime plus 1. Beaucoup de fichiers، hein. Donc اعطيني les fichiers اللي creation time اكثر من نهار، OK؟ باه نزيد، نحب نزيد information اخرى شباب، نحب نزيدو information اخرى في ال recherche، خاطر خرج لي même حتى les dossiers، les dossiers، les dossiers، ها. Donc moins file اللي moins name، donc moins name étoile.txt، moins name، désolé، c'est NA. نجمو هنا، d'accord؟ Donc خرج لي un petit souci، moins name déjà، donc n'accepte pas، d'accord؟ Donc قال لي path must precede expression text، d'accord؟ Monsieur، ظهر لي ال name لازم تحطو بين quotes، ال étoile.txt جات لي نفس المشكلة خالد. Hop، name مش عجبته étoile هو، non. Hop، OK، c'est bon، d'accord. Donc شعطاني هنا شباب؟ شنو هما هذوما ال files؟ هذوما ال files لو نمشي نعمل check صغير، ناخذ نحن l'exemple نتاع هذوما les files، d'accord؟ شباب، كي نحب نشوف les informations نتاعهم، نمشي نلانسي la commande، نكبر شوية donc ال terminal شباب، ذكرتها xargs، donc c'est ls moins petit l. نجمو تلاحظوا تشوفوا ال time تاع، plutôt مش time، donc j'ai besoin de timing، d'accord؟ نجمو تشوفوا انهم les files كلهم déjà، نحن اليوم bien sûr 30، كلهم déjà 23، donc كبار برشا. لو نمشي توا نعمل، نجي نقول له moins 1، تعرف معناها moins 1؟ يعني اعطيني les fichiers qui sont créés اللي اقل من نهار. نجمو تلاحظ déjà عطاني كال file هذا اللي تصنعوا جدد. Est-ce que c'est logique هذا شباب ولا؟ لو نمشي نعمل ll /home/centos، d'accord، ونجي على فكره فما une option -t r، d'accord، donc رتبهم لي بال time reverse. تنجموا تلاحظوا معي، ها هما déjà donc اللي مصنوعين اقل من نهار في العاده. donc عندي donc ال file هذا، هذوما كلهم ب 30 افريل اليوم déjà، d'accord، c'est bon. juste نولي هنا في l'exemple نتاعي مش نحلو .txt خاطر عندي déjà donc point، اللهم نعطيه étoile .txt étoile، non، d'accord، non. donc باش نزيدو هنا point ونسكر déjà double quote. déjà عطاني fichier برك déjà، تنجمو تلاحظوا معايا هكا ولا شباب؟ d'accord، sinon، d'accord، donc txt عطاني déjà هذوما الزوز، c'est logique puisque sont déjà créés اليوم déjà 30. لكن يا شباب كان لاحظتوا، علاش ما عطانيش les physiques، les symbolic links؟ كان تلاحظوا هنا عطاني كان les files العاديين، اما على فكره عندي هنا 30، هما 30، عندي 4، لازم تشوفوا معايا، déjà عندي 4 هكا ولا؟ donc فيهم deux fichiers principaux وفيهم deux symbolic links، d'accord. n'oublie pas يا شباب، راهو كلمة file F type هذا لو قلت لك les fichiers ordinaires، d'accord. شوفوا معايا معلومة صغيرة، commande find باش نمشي نقول له recherche moins type، اعطيني ال type معايا، نعمل donc n، ها هما les types. كي نقول له ال type F، regular file. كي نقول له type L، donc symbolic link. كي نقول له S، socket. كي نقول له déjà ويني ال dossier. كي نقول له les fichiers de type caractère، les fichiers de type bloc، لو وجع على disque dur ولا partition وغيرهم déjà. donc pour corriger ça نجم نعمل donc déjà -l، تو يعطيني وقتك les symbolic link. déjà تنجم تشوفوا معايا les symbolic link. بس مش نحب توا je vais changer un peu، لكن شباب نحب اعطيني، oui monsieur. juste على ال recherche هذيك كيف حلتها؟ كال recherche man، عملت man find وعملت slash. تنجم تلاحظ معايا، ركز لي هنا في ال coin هذا اللوطه، نمشي نعمل slash، شنو هي l'option انت توجه لها؟ -type، OK. انا كتبتها اللوطه، تنجم تشوفوا معايا en bas à gauche، OK. وعملت entrée، طلع لي اول وحده n. وتوا اش تعمل؟ تمشي تكليك على ال bouton N pour indiquer next، next، N N N N N، d'accord. donc يعطيك tout simplement le type. C'est bon monsieur؟ وفاست ال xargs هذيك اللي عملناها قبيله شنو؟ Xargs يعني ال résultat نتاع la commande find sera traité comme étant input commande ls -l. D'accord. باهي، OK، merci. Très bien. بس شباب نجي توا هنا، شنو لوجت؟ لوجت بال time، يعني لو نمشي نعاود نعمل man، نمشي نلوج par time، recherche par time، d'accord، نمشي نعمل next، next، ها هما. شنو هما les options اللي عندي؟ oh، quand même il y a pas mal: -a time، -a min، -access time، -create minute، -create time، -modification minute، -modification time. شنو الفرق بيناتهم؟ شوفوا معايا. بس اذا كان access انت عملت n، n عندك شنو؟ عندك last accessed n minutes ago، OK. كي نجي نقول -a time، -access time، لكن ال chiffre n شنو هو؟ ال chiffre n sera multiplié par 0.4، يعني نحكي بالنهار، يعني access time plus une heure، يعني اكثر les fichiers اكثر ليهم اكثر من نهار. -create minute نحكي بال minute، -create time نحكي ديما بالنهار، يعني ال chiffre نتاعي مش يكون بالنهار. يعني توا يا شباب كي نجي نقول لكم لو جولي على les files اللي qui sont déjà créés اكثر من اللي plutôt donc اقل من 10 دقائق، ممكن نولي نمشي نعمل create min هكا ولا نمشي نعمل -20، d'accord. bien sûr هنا كان تلاحظوا donc ما عطاني presque حتى شيء déjà، OK، ما عطاني حتى شيء، c'est logique خاطر ما عندي حتى شيء déjà موجود تحت déjà donc. Déjà donc créé depuis donc 10 دقائق déjà. باهي، باش نمشي نلانسي la commande ls نتاع قبيله -ltr. تنجموا تشوفوا les files نتاعي هذوما صنعوا يا شباب امتى؟ Donc ل 12، d'accord، ساعتين و 12 دقيقة. كي نلانسي la commande date، d'accord، عندي تو 57 دقيقة. Qu'est-ce que vous pensez؟ يعني عندي هنا ما يقارب donc 45 دقيقة، صح ولا؟ يعني لانسي تو هذه باش نقول له اللي ليهم اقل من 45 minutes. Généralement عطاني هذا بالضبط، d'accord. كي نقول له مثلا 46، اللي تصنع donc ليه اقل من 46 minutes، d'accord. كي نحب ننفرسي اكثر من، donc plus، نعطيه plus العكس، donc مين اقل، moins plutôt، donc اقل par minute bien sûr، donc اللي مصنوعين اقل من 46 دقيقه، d'accord، وهذه اكثر من 46 دقيقه. Donc c'est très court la commande. حبيت نوصل انه يا شباب la commande files c'est une commande اللي très très déjà riche، d'accord، يعني عندها beaucoup de fonctionnalités. باهي، un d'autre avantage يا شباب، ريت ال commande اللي لانسيتها انا قبيله xargs، ايش معناها؟ Les files اللي لقيتهم هذوما نحب نلانسي عليهم une autre commande اللي هي اسمها ls -l، d'accord. Donc هنا كان تلاحظوا ls -l عطاني bien sûr donc الكل. N'oublie pas شباب، plus 40 40 46 bien sûr، عندي beaucoup de fichiers déjà plus 46، d'accord. تنجموا تلاحظوا قبيله 46 اش عطاني؟ عطاني deux fichiers في بالي هكا ولا ويني؟ عطاني deux files، OK، لكن تو عطاني tout simplement seul fichier. علاش؟ Simple، خاطر الوقت يمشي déjà. لو نمشي نعطيه 48 مش يعطيني déjà زوز déjà، d'accord. به، كيما اللي possible يا شباب، d'accord، اني نجم، d'accord، نجم نلانسي cette commande، لكن نقول له في نفس الوقت مش نمشي نعمل pipe وال output de la commande الاولى مش ولا ال input de la deuxième commande، نجم نستعمل -x، يعني exécuter لي، يعني على les fichiers يا شباب اللي تلقيه مش بيهم لانسي لي عليه -exec. شنو تحب؟ ls -l ولا rm ولا تحب تعمل اللي تحب، d'accord. هذه syntaxe نتاعها، d'accord. Donc vous pouvez faire cette approche، donc يولي يعمل fusion تاع les deux commandes في نفس ال commande واحده برك، مش deux commandes. La commande حكيت قبل على commande locate. La commande locate تستعمل une base de données déjà، donc updatedb. Updatedb كيما حكيت il y a une tâche planifiée اسمها cron، كي تصير عمليه ال mise à jour نتاعها automatiquement كل ليله، à condition serveur bien sûr اللي up ويخدم حتى نصف الليل déjà، d'accord. Donc اذا كان الماكينه تتسكر déjà قبل نصف الليل bien sûr، donc كيما ال cas اللي عندي déjà، هذاك علاش لانسيتها manuellement. على فكره ال fichier principal de config اللي هو موجود تحت /etc updatedb.conf نعطي فيه ال définition نتاع les dossiers. تجي تقول لي انت مثلا راهو فما des dossiers يا شباب ما نحبوش كلمه ولا ما نحبش ال script updatedb يعمل accès عليهم، OK، on peut définir ça تحت ال updatedb اللي هو avec ال paramètre qui s'appelle prune path ولا prune، d'accord، paths، d'accord، on peut gérer ça. Sinon, donc la commande locate تعمل لي recherche كيما خدينا les exemples déjà، هذوما كلهم des exemples. La commande which، نحن ما فت كريتو كي لانسي يا شباب la commande ls ولا اي commande، donc logiquement les commandes هذوما يمشي لل serveur déjà Linux يلوج عليهم وين؟ Par ordre تحت ال variable اللي اسمها path. Donc يمشي يلوج عليهم تحت /usr local sbin، تحت usr local bin، تحت usr sbin، تحت usr bin، والا تحت load bin، d'accord. لو نمشي نعمل which ls مش يقول لي ls راهي هي تحت usr bin ls، donc il est localisé là. كيما نجم نستعمل déjà donc which. Which tout simplement تستعمل le path، donc utiliser le path pour trouver l'emplacement d'un programme utile pour le troubleshooting. ثم une autre commande اللي اسمها whereis. Whereis، وينك وينك يا ls؟ هنا كانت تلاحظوا whereis شو عملت؟ اعطتني نفس ال résultat نتاع which /usr bin ls، لكن هناك يا شباب زادتني quelques informations اخرين اللي هو les manuels d'utilisation. عطتني l'emplacement تاع les manuels. Les manuels bien sûr sont des fichiers zip. معناها man يعني نهار احنا نمشي نعملوا man ls، d'accord، كي لانسي ال commande يمشي لل serveur Linux، يمشي زيبي ينزيبي ال file هذاك ويقرا le contenu نتاعو، هذا تسمى ال manuel. وهنا كان تلاحظوا كي نعمل man نكتب لي هنا entre parenthèses واحد، c'est logique خاطر عندي هنا واحد، OK. لكن ثم une autre option اللي اسمها np généralement. هنا مش نعطيكم، ذكرتوا يا شباب la commande passwd. Passwd في الحقيقه هي شبيهه، في الحقيقه هي في نفس الوقت binaire pour mise à jour نتاع les mots de passe، OK، نجم نبدل بها les mots de passe. في نفس الوقت عندي fichier اسمه passwd تحت etc، OK، تحت ال etc عندي fichier اسمه passwd تحت ال etc déjà. ال file هذا حكيت عليه اللي هو base données d'utilisateur، d'accord؟ donc ال base données d'utilisateur موجود هذا ال file نتاعي. بس شباب، على فكرة هنا تنجموا تلاحظوا معايا انه عندي واحد وهنا عندي خمسه، okay؟ باش نمشي نعمل man passwd. كي نمشي نعمل man، اكتب لي هنا entre parenthèses واحد. وهنا معلومة صغيره، باش كتب لي، اعطاني une petite descriptif. donc il m'a dit que la commande update شنو هي؟ هي update users authentication tokens. يعني هذه ال man هذا نتاعي c'est la commande، ce n'est pas le fichier، c'est la commande qui permet de modifier les mots de passe، d'accord؟ c'est man passwd déjà، d'accord شباب؟ d'accord. كي نحب توا نشوف ال man الثاني، نمشي نعمل 5، man 5 passwd. كيش كتب لي هنا؟ مكتب، donc كتب لي 5 وكتب لي password file. donc هذا ال syntaxe نتاع ال fichier password déjà، d'accord؟ c'est pas compliqué. donc نجم نطلعها déjà بالوري. Sinon عندي la commande whatis، d'accord؟ على فكرة whatis باش تستعمل whatis، هذه whatis تعطيك un petit descriptif. ريتو كي نلانسي la commande donc man 5 ولا man peu importe، descriptif هذا sera affiché avec la commande à propos plutôt whatis. Donc whatis passwd شباب، كتب لي هنا nothing appropriate. على فكرة كيما عندي سكريبت نتاعي update db يخدم، عندي une autre commande qui s'appelle déjà man généralement db. كي نلانسي man db moins c، puisque ال système نتاعي ما يتلانساش حتى مره، ما بقاش يدور نصف الليل، ثم une autre commande ولا script qui s'appelle généralement make whatis، d'accord؟ qui va mettre à jour، يصنع لي ال base tout simplement، d'accord؟ تسمى les bases manuelles او ال base déjà نتاع whatis، خاطر whatis هذه تمشي تقرا لي les descriptions نتاع les commandes، une brève description. Pour la première fois، اذا كانت لانسو يا شباب whatis passwd، d'accord، وما خرج لكمش، اعرفوا راهو ال système تاعكم déjà، d'accord، ما وصلش النص في الليل باش يمشي يعمل mise à jour نتاع ال base données نتاعو. Sinon راهو automatiquement في الليل يلانسيها وحده. Puisque non، توا كي نعاود نعمل whatis passwd، تنجم تشوفوا معايا يا شباب. Donc whatis passwd شو عطاني هنا؟ مهمة جدا المعلومة هذه يا شباب. اعطاني entre parenthèses واحد، راهو update users authentication token هذه، وراهو entre parenthèses 5، يعني password 5. يعني كي نمشي، كي تحب تقرا يا شباب تو ال manuel نتاع ال fichier de password، نمشي نعمل man 5 passwd. علاش؟ خاطر ها هو مكتوب هنا، وها هو راهو 5 يحكي على ال fichier de config والواحد يحكي على ال commande de modification، d'accord؟ C'est simple ça. باهي، d'accord. Donc c'est ça la commande make whatis ou bien c'est la commande man db-c، d'accord؟ زوز كيف كيف déjà. تسمية اصلا ال base données هذوما نتاع les descriptifs. Donc whatis تمشي تلوج لي على ال commande exactement. شباب، whatis نغرط في حرف d ونمشي نلانساه، ايش قال لي؟ Passwd nothing appropriate. C'est logique. علاش؟ خاطر ما يعرفهاش هذه، ما عندوش في ال base données حاجة اسمها passwd. لو نهار اخر يا شباب vous avez oublié اسم commande ولا اسم fichier، راهو la commande whatis ما تجاوبكمش، ce n'est pas le bon choix. وقتها ننصحكم تستعملوا la commande apropos. كي تستعملوا la commande apropos، d'accord، تنجموا تلاحظوا معايا مش يعطيكم les commandes و les fichiers de config qui contient le mot clé passwd، okay؟ Qui contient même، تنجموا تلاحظوا la commande change eng، حكيت عليها هذه ما فاتت في بالي، d'accord؟ Qui permet de changer l'expiration de mot de passe، ونحكوا عليها déjà prochainement. Donc عطاني les commandes كلهم qui permet de modifier déjà les mots de passe، parmi منهم يا شباب اللي هما les deux commandes نتاعنا هذوما déjà، d'accord؟ Donc il y a beaucoup de commandes qui contient les mots de passe، d'accord؟ كيما مثلا ال commande هذه pour modifier les mots de passe نتاع serveur Samba، ولا كي يكون عندك مثلا VNC ولا غير، il y a beaucoup beaucoup de commandes qui contient. Donc différence صغير كيما هذه VNC déjà، d'accord، ولا d'autres. Donc نعاود، la commande whatis تمشي تلوج exactement le mot clé، d'accord؟ اذا كان نسيتو ال commande ولا نسيتو ال fichier شباب، vous pouvez penser à utiliser la commande à propos. Donc la commande à propos يا شباب tout simplement تعطي اسم ال motif نتاعك، تمشي تلوج لك، d'accord؟ هذاك علاش تسمى، d'accord، qui contient partiellement ال chaîne ولا ال motif نتاعك de recherche. C'est bon يا شباب؟ Avez-vous des questions à ce stade؟ Sinon, on a terminé pour aujourd'hui, hein. Avez-vous des questions شباب؟ Wow, c'est bien, hein؟ Tout est clair. الحمد لله. Donc, الحمد لله. Très bien. D'accord, donc merci beaucoup شباب. Donc, puisque مش نحبس هنا خاطر وصلت مع ال groupe الاول déjà، donc. À ce niveau. Donc, merci beaucoup et نشوفوكم إن شاء الله donc la semaine prochaine إن شاء الله. D'accord. Merci monsieur. سلامة. Donc, شهية طيبة. السلام عليكم.